Na, tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb tuaj nram tib txooj hlau ces peb noj noj mov thiab nyob, noj noj mov tag ces zaum no peb tuaj sim pem roob na, tuaj nuam yaj tuaj saib lawv teb chaws na. Peb kuj tuaj ob peb leeg thiab. Muaj tej lub roob uas nws laug deb kawg nkaus los na. Ua li yom. Peb cas kuv tuaj nrad tuaj xwb ko na. Mus theeb nyob rau puag tod yom. Ua li yom. Koj tev li no, koj tev no, tev no hauv ces faib peb sawv daws. Li na. Koj tau txawj tev thiab os. Kab tsib toj siab no, koj tev kom tuab me ntsis os. Nyias nyias li koj noj tsis tau tawv tawv. Yog tib txooj hais li mas xav mas yaws kiag kom tshuav luaj ntiv tes mas thiaj li. Koj tev tuab tag mov ces, koj tev thoob tus kab tsib ces tag li os. Ua ntxim qab thiab tib txooj. Saj ntag los. Ua nej cov kab tsib nyob toj siab dhau yom. Tas wb twb tham muab cov txiv qaum liab liab ni. Cov txiv qaum liab liab tsis deb tiag na yom. Koj ib yam koj tsis ua ib yam. Deb los yom. Cov niag ntawd mas tiag tiag nws, kuv tsob niag txiv ntawd na tsis qab na, nws qaub qaub ces kuv thiaj tshua muab siab de. Los tej yog cuaj khom a. Tab niag me nyuam yaus nyiam txiv ntxias ho. Nyiam nyiam thiab. Li ntawd yom. Kuv los tag no kuv twb tau mus txog ib lwm li thiab. Li ntawd. Tos me me tso mas, ua li peb los khaub ncaug thiab. Nws lam yog tawv xwb nws tseem qab qab zib os. Cov tawv no. Paub tev kab tsib kawg tev yam ntev tshaj na. Tau tib yam dawb paug xwb. Ub yuj, lawv twb kem kem lawv toj tau kiag toj lauj. Tij Txooj koj ntag tij Txooj. Yog tus tswv mas yus tuaj me ntsis na. Yog. Kuv ne yuav tuaj ntau tuaj tsawg. Ib yam xwb, cas koj yuav ua li lauj. Coj lav ces kuv tuaj ntau ntsis ho. No ntawd. Hmoob lawv teb kub toj tod. Kub kiag tom qub qab peb tuaj ntag. Kuv txawj pas wb niam txiv tau ib leeg peb pob yas, nej cov leeg ob pob yas. Txhob xav li cas rau sawv daws na. Npawg Theeb mas ua npawg Tooj faib ntses ho ua nam ib ntag. Kuv txiav leeg ob yas, leeg ob yas, nej tas ces qhov no yog peb yas, peb yas ces tus ntev tes hauv yog tus luv thiab. Koj tseem tau plaub yas thiab. Ces peb tuaj ua si ntawm no, noj kab tsib ua si ntawm no na. Na tsoom phooj ywg na, tsaus ntuj. Tsaus ntuj peb twb yuav los mus tsev na, tab sis tshuav ib yam kab tsib thiab. Peb rov qab noj kab tsib kom tas peb mam mus na. Kuj twb yog lub maim koob thaij nws zoo no xwb os, tab sis mas yog tseev tiag tsaus ntuj lawm hos, twb tsis tshua pom deb na. Kuv hais tias cas kuv YouTube no lawv muab tab qhov nrhiav nyiaj, yuav ua cas thiaj kho tau na? Txaus xwb na. Txaus tag thiab tab sis lawv hais tias kuv muab tau ib lub tshiab rau thiab, tsoom Gmail thiab tsoom dab tsi no na. Tseem kom ib niag.